Asik juga ya. Iya, banget sih. Ada apa sih? Oh, ada apa? Sorry, sorry. Sini, sini. Sini, sini. Lu biasa, Aman kayak. Mudah-mudahan dikasih belum pulang. Aduh, repot. Inyong butuh buru-buru lapor karo ibunya ke. Aduh. Ibu Nyak! Nyak! Apa sih itu Selamat teriak-teriak? Ibu Nyak! Eh, Mat. Bagaimana perkembangannya hari ini? Waduh, pokoknya gawat keliwat-liwat ibunya. Yakin lah sumpah. Gawat apaan? Waduh, pokoknya gawat ibunya. Cowoknya dikasih yang namanya Jimmy itu udah berani ngajak dikasih ke diskotik kok. Hah? Sotik? Apaan tuh sotik? Waduh, Inyong juga tidak tahu. Tapi Inyong tanya ke temennya dikasih di sekolah, katanya sih tempat itu serem. Ih, tempat maksiat. Terus gimana? Wis, pokoknya ibunya jangan pernah ngizinin dikasih ke tempat itulah. Sangat bahaya ibunya, yakin dah sumpah. Iya, gua nggak izinin. Udah deh, lu sana pulang deh, pulang. Sono. Iya. Cepetan ntar ada siang. Janji ibunya ya. Iya. Permisi. Iya, sana, sana. Aduh, gimana ya ngelarang si Asia? Kalau nanti dia pergi kemana tuh? Tik, suntik, tik. Ah, gua nggak tahu dia apa ini. Pokoknya gua mau larang dia. Jangan sampai pergi ke sana. Assalamualaikum. Salam. Dari mana lo? Gini baru pulang? Hah? Ye, Nyak datang-datang udah ngomel. Jam berapa, Nyak? Ini kan memang jam pulang sekolahnya jam segini. Iya, tapi teman-teman lu tuh udah pada pulang, gua lihat. Lu udah telat nih. Bikin gua curiga aja lu. Nyak, teman-teman siapa sih? Gua denger lu katanya mau pergi ke Denger dari siapa? Mau kemana? Oh, ini lu nggak usah tahu dari siapa. Ke tik, Apa tik, sih, Nyak? tik, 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 Tik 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 bunyi hujan. Kemana sih, Nyak? Tik tek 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 OTK. Heh, lu kalau ngomong. Iya, gitu nggak jelas ngomongnya tak tek tak tek tak tok. Apa sih? Wah, Nyak aja pokoknya lo. Kelamaan Nyak, makanya jangan lama-lama. Ah, tahu ah. Loh, ya ilah gua lupa apa sih yang dibilang si Slamet. Udah, pusing gua. Apa-apaan lu? Keluar lu! Keluar lu! Hah? Dengerin ya. Nggak pernah ada sejarahnya kalau gua sampai jual tanah, ngerti kan lu? Tapi kata si Oji, Kong. Si Oji emang si andangkalan. Hah? Mentang-mentang makelar, kagak boleh ngeliat tanah kosong. Sekarang mendingan lo pada pergi berdua deh, ya. Makin lama lo di sini, gua makin empat. Hah? Cepet lo angkat kaki sebelum gua bacok. Cepet! Untuk kupet, asal lo tahu aja. Biar katanya gua miskin, gua masih punya harga diri. Kagak bakalannya gua sampai jual tanah. Hah? Ini kampung-kampung gue, kampung kelahiran gue, yang mesti gue lestariin. Ngerti kan lo? Kemarin kan tanah belakang dijual, Kong. Entu gue kepepet. Bini muda gue perlu duit. Hah? Ngerti kan lo? Kalau buat bini muda, gue perlu-perluin. Sapi lu. Si Oji kumaha? Celepung si Oji deh. Naik datang adio. Tahu tuh jadi kita yang nomelin. Kamu juga, Kim. Tiap bisnis sama kamu, eueuh bener, eueuh nu ecug. Kok gue yang disalahin sih lo? Udah, mulai besok kamu sama si Oji nggak usah ikut bisnis tanah lagi. Ya? Karena kamu nasibnya udah ditakar jadi pengangguran. Ini kan salah informasi. Informasi, informasi. Dasar berkokok. Udah pulang. Sini. Ada apaan sih, Jai? Ente milik-milik mulu. Iya. Kata Asia, kalau ketemu orang yang tampangnya pakai jenggot, sama pakai topi kupluk, itu encingnya Asia. Encingnya? Encingnya? Iya. Gawat, waduh, gimana dong? Oh, orang noh. Ya, shh. Ya, lihat sini enggak? Pelan-pelan. Kalau bisa, jangan sampai kita kelihatan. Iya, ayo, cepet, pelan-pelan. Kita tunggu Asia di sini aja ya. Iya. Sini. Serem juga aja. Shh, berisik aja lu. Iya, jangan lu nggak bisa diem. Pada kemana orang-orang? Sepi amat. Jangan-jangan di pangkalan ojek Taruna nih. Gue meninggal juga ngetem di sini lah. Rezeki mah kagak kemana-mana, daripada di sono banyak saingan. Hah, dapat penumpang kagak berantem iya sama temen. Amit-amit, perasaan gue dari tadi nggak ada yang liwat. Sepi banget sih di kampung. Padahal belum malam banget nih. Nggak ada penumpang barang atuh yang liwat. Ini orang kampung sini pada goblok nih, bukan jalan-jalan. Kemana juga gua anter loh. Jangan kata deket. Ujung Berung lagi. Woi, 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 orang kampung. Woi, keluar. Naik ojek sama gue. Di dalam aja ngapain lo? Aduh, encing mangkal di situ lagi. Lama nih urusannya. Asia, tunggu di situ ya, tunggu, tunggu. Encing nggak mau pergi lagi dah. Ini makin lama makin kagak beres nih kalau kagak dapat penumpang nih. Ngankan kencing lagi. Kemana tuh encing? Ya, mau kemana tuh? Dia kemari. Dia kemari. Ya, dia kemari lagi. Sini sih. Ya, dia kencing nih. Ya kencing. Kenapa muka gua nih? Siapa lo? Siapa lo? Siapa lo? Siapa lo? Hah? Ngintipin gua lo ya, ngintipin gua lo. Kalau kencing yang sembarangan, di mana aja. Ya ampun. Ini tempat gua kencing. Pantes baunya kayak ergot. Iya. Cing, jangan dong, ini teman-temannya Sia, Cing. Lu mau kemana? Mau kemana lo? Mau kemana? Mau kemana? Cing, dengerin. Sia cuma mau ke tempat ulang tahun temen, ya. Iya. Nggak bisa pulang, pulang, pulang. Lu jangan ngikutin yang penting. Udah telat, udah telat. Udah, kurang ajar lo. Nggak punya malu gede-gede ngintipin gue lo, ah. Ini Bang Jengkolnya. Tadi minta jengkol, oh, susah nyari di pasar. Asik. Mahal lagi harganya. Lah tumben anak-anak pada kemana sih nggak makan? Kalau si Rahmat sih memang belum pulang. Kalau si Asia ada tuh di kamar. Oh. Panggil guys, gue makan bareng. Sia, makan Sia. Asia, Sia, Asia. Lah, tidur kali. Udah bangunin. Ada aja lagi. Sia. Bang, Asia nggak ada, Bang. Hah? Jangan-jangan dia ke tempat setan, Bang. Ke tempat setan? Kuburan maksud lu? Kuburan, itu tempat. Waalaikumsalam. Oh, si Asia mau kemana tuh, Pak? Lu ketemu dia? Iya, di pangkalan ojek. Sepatu malah dia ngabur. Kenapa nggak lu larang? Harusnya lu paksa bawa pulang kemari. Aduh, Bang. Bang, pasti dia pergi ke kotik sama cowoknya, Bang. Hah? Diskotik? Waduh. Apa? Apa? Diskotik? Iya, kotik tempat apa sih? Oh, bahaya, bahaya. Kalau anak perempuan lari ke diskotik bahaya. Tempat orang joget-joget, minum-minum, sempoyongan. Anak perempuan lari ke situ, pulang-pulang ngecek, po. Emangnya lu tahu, Kim? Bang, diskotik tuh tempat nongkrong saya, Bang. Saya kan tamatan diskotik. Bang, biar tahu ya. Saya bisa begini gara-gara kelamaan nongkrong di situ, Bang. Terus, Kim? Wah, musibah kok kalau anak perawan tinggal di situ. Maksud lu nggak bener kayak lo? Beuh, enak aja, parah, Bang, hancur, murah, tau kagak? Kalau begitu, benar dong kata si Slamet. Mulai sekarang, Kim, lu mesti awasin si Asia. Gue nggak mau anak gue satu-satunya rusak kayak lu. Gue lagi yang diselain. Pok, biar tahu, Pok, ya. Diskotik di Jakarta tuh banyak, Pok. Kagak cuma aku. Lu mesti cari si Asia sampai dapat. Lu pergi sama si Slamet, cari si Asia sama temen-temennya. Si Slamet tahu di mana dia tempatnya. Sama si Slamet? Iya. Lu pergi sana sama dia. Sekarang juga. Nggak level, Pok. Saya nggak demen sama si Slamet, Pok. Aduh, gimana sih, Pok? Gue nggak mau tahu. Yang penting lu cari si Asia sampai dapat. Sekarang gue mau ke rumah si Slamet. Pok, Pok, Pok. Ini urusannya kenapa direcet begini nih? Aduh, Bang, Bang. Saya kan ada urusan penting banget, Bang. Abang aja ke diskotek nyari deh, Bang. Yang tahu kotik itu cuma elu. Gua mana tahu. Ingat, Kim. Si Asia ponakan lu. Kalau ada apa-apa sama si Asia, gua bantu elu sama motor-motornya. Tahu? Motor dibawa balak. Iya deh. Man! Selamat! Man! Selamat! Kan mama pijet antri punya. No, si Asia kabur, Mat, dari rumah, Mat. Yang bener, iya. Waduh, maaf Pak. Wah ini pasti ke diskotik ya. Aduh, cepat dia doain sama si Okim lagi. Waduh. Ayo, tapi cepetan. Inyong lagi ini deh. Ah, ya, gue bantuin mijit, ayo cepetan, cepetan. Bener nih? Iya. Wah tapi sama Okim ya? Iya. Nanti Inyong ditelen. Kagak deh, ayo sana. Bajunya jelek, Mak. Pakai baju si Okim aja, ayo sana. Iya. Iya, cepetan. Wah, iya. Ayo. Kok? Bagaimana sih? Tadi mau mijit. Enak aja lu. Heh, Bagaimana sih? gua kan cuma basa-basi. Kebagusan amat tuh Bagaimana lu. sih, Nyak? Tadi kan janji mau mijit. Ah, lu jangan kurang ajar megang-megang gua lu ya. Eh, Endar, sini. Ajar tamu lu yang benar. Ada apa ini? Ada apa? Ajar, jangan kurang ajar begitu sama gue. Ya? Awas lu. Brengsek. Tadi janji mau mijit. Pok Sarmi, seingat saya tamu saya nggak ada yang kurang ajar. Baik-baik semua. Ada yang beliin jam nih, lihat nih. Ada yang beliin jam, ada yang ngasih duit, ada yang ngasih baju. Kamar ini juga kontrakan mau dibangun. Ada orang yang mau bangun. Pokoknya hebat-hebat, baik-baik tamu saya. Kok sepi bener? Pok Sarmi? Bang Endar, dari siapa ya, Bang? Gue nih lagi latihan sandiwara. Ada yang mau ngajak manggung. Zen, asik juga ya. Ada apa? Oh, ada apa? Syah, kamu baru pertama kali kesini ya? Iya. Gimana? Suka nggak? Suka sih. Syah, turun yuk. Enggak, Kenapa? enggak bisa. Kita jogging. Disko. Enggak, aku malu. Jadi kamu aja kalau mau turun, aku senang tuh lihat si Jaim. Kalau sendiri sih, gue males ah. Sama kamu yuk. Kan asik tuh lihat tuh, si Jaim tuh. Enggak, malu. Aduh, Bapak, Yosi harus bicara apa lagi sih? Nerangin apa lagi sih? Udah jelas kok. Yang bawa tuh Jimmy tuh mobil, main ngacir aja. Yosi udah teriak-teriak, Jimmy, jangan pakai, jangan pakai. Habis gimana? Masa Jimmy mesti kayak helder berduduran sama mobil?